Tikulandireni mu program mene ya Tikudziweni pano pa Times. Ine ndine Alik Ponje. Mu program ya Tikudziweni timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana kuti tidziwe zambiri zokhudza moyo wawo. Cholinga chake nchoti tikadziwa tikhoza kuphunzirapo ziwiri kapena zitatu pena kusangalatsidwa kumene. Timakhala tikucheza ndi azitsuzo, andale, ochita malonda, amipingo, aluso losiyanasiyana ngakhale osewera mpira. Ndipo lero tikhala tikudziwana ndi Kenwood Sambalika. Inde Sambalika kuti kapena Sambalika kwa iye akuti ndi Kenwood Sambalika, ndipo ndochita zitsuzo chonchi comedy. Timva zambiri zokhudza zitsuzo zimene amachita foti si zimene mmazidziwa. Takhala ni pompo. Tikulandire mu program eneyi Kenwood. Ndathokoza kwambiri asogoleri. Masukane ndithu. Zikomo kwambiri. Akuti antigate ndino? Ndipo ndi amene wawa. Oho. Ndi munthu wa bambo mmene mukuonera. Munthu wa bambo? Ndipo kuti munthu wa bambo amayambira pati? munthu wa bambotu kungoyambira zaka 25 mapita msogolo. Ameneyo ndi munthu. Inu muli zaka zingati? Panopa tili ma 30 chakuti. Ma 30 chakuti. Kodi chifukwa chani anthu samafuna kutchula zaka? Fa program iyi ndendapanga anthu angapa anabadwa cha ma 80 chakuti, ama 70 chakuti. Samafuna kutchula zaka zenizeni chifukwa chani? Zimangokhala kuti kutchula zaka kwambiri anthu sitimakonda kutchula zaka. Chimakhala ngati kandika chinsinsi kena kake zaka kuti uziziwa wekha basi uzizisungira wekha. Walo even polemba ambati mafomu tija mapeza munthu akuzichepesera zaka, komano si zinthu zoti timayenera kuti tizikhazirise. Inunso mpena mmazichepesera zaka? Timatha kuzichepesera basi pa zinthu zina basi kuti ndili cha mwakutimu basi kuti pa zinthu zina zake nthawi zambiri tingoti anthu sitimavomereza kukula. Faje muzapeza kuti munthu ali ndi imvi akuziphoda pamene paja kupaka za black kuti asaoneke kuti wakalamba. Mwachilo tingoti kusafuna kukalamba imene kumatipangisa kusatchula zaka zathu. Oho. Kodi zimakhala ngati zikuweranso kumeneko? Nkhani yayikulu ukasaona kuti wina wake tikamathawa timakhala kuti sitikufuna kuti tikalambe. Akuti so ngati ampiraja zimapezeka kuti munthu basi akuti anasewera under 20. Under 20 munthu pangopita zaka 5 akuti wapanga retire wakula. Akuti tsono munthu under 20 5 years later sinde kuti ameneyo awena kukhala under 25 ndiye wakula. Ati kumakhoti mwina amabisa zaka. Okay, chabwino. Koma Kenwood Sambalika ndi ndani? Kenwood Sambalika ndi mzibambo chokera kutyolo kumangunda. Tisanafike kuluchenza tikamachoka kuboma kutyolo tikamapitirira kusogolo kuti kupita kumulanje. Tisanafike kumuchenza pali bridge imodzi imene timaomboka timati Ankwakwasi. After Pankwakwasi pasogolopo pali ka trading kena kake kamene anthu timatchula kuti pamangunda. Kumudzi kwathu ndi kumeneko. Muli pabanja? Pabanja ndili pabanja ndithu. Mulungu wandidalitsa ndi ana aakazi okhaokha awiri. Wina ali 7 years, wina pano ndi 2 years. Ayinza mphamvu. Ndizabwino. Nditoso. Kumudzi ndikuti pacha kumudzi mwachula. Mwachula. Skulu munayimba motani? Skulu itu mayimbidwe yanga Kodi skulu amayimba? Timati kuyimba pachichewa chathu cha ku Malawi. Timati kuyimba. Koma cholondera ndikuphunzira kuphunzira. Koma neti skulu yanga ndaphunzira primary yanga kutyolo komweko pa Gunda Primary School. Mu zone ya Luchenza. Kuchoka standard 1 mpaka na 8 ndaphunzira skulu imodzi ya Gunda Primary School. Ndeno cha mu 2003 ndi pamene ndimasankhidwa kuchoka ku standard 8 kukamba form 1 ku Mikombe Community Day Secondary School kutyolo komweko. Ndiye secondary tinathana nayo cha mu 2006 ndimene ndimathana ndi secondary yanga. Ndikuchoka 2006 ndikuti kwinaku
timangopita timakolejimu kukaphunzira za uphunzitsi ndachitapo pang'ono, then nakaphunziranso za chitetezo, basi nakapangapo chitetezo ehetu zomwezi zathu zachiwambawamba mudapanga za security za security kupangapo za ulonda ndithu munakhalapo mlonda tagubapo perete munakhalapo mlonda ndakhalapo mlonda kuti kumene ku concern universal ndakhalapo gadi kumene kucha maenda ndi zagalu zicha ayi galu sinaende naye koma amaenda ndino ndi galuyo kapena kodi amene amaenda ndi zake pakati pa inu ndi galu amene amaenda ndi zake ndani nthawi zambiri tu indonena inuyo okay ine sinaendepo ndi galu komanso galu sanaende ndi ineyo nali ku kampani yoti ndi skuluyo mwati mudapanga za uphunzitsi ndi zinathera pati za uphunzitsizi nedi college yake sina malize za uphunzitsizoyo nangolekeza pena pakefa nazangozimva kuti mayitanidwe anga mwina ku uphunzitsiku simbali yanga mayitanidwe anga mmene chimene ndimachimva mmoyo mwanga ndimachiona basino ndayima pagulu ndikukamba nthabwala anthu akuseka basi ndi zimene ndimazitani ndimaziona pano chimene mmapanga ndi chani panopa chimene ndimapanga palibe china kuposa nthabwala kuti ndimayitanidwa m'malo ndikukacheza ndi anthu ndi mawu anga amene ndimacheza ndi anthu antigate uja anabwera pa nthabwala zimene nthabwala za antigate ndi ndani zina linachokera pati zina limene lili linachokera pa luso lolankhula ngati mzimayi amene timati mayi athu opuma president Dr. Joyce Banda ndeno ndi mchemwali amene timati Gertrude ndeno chifanira kuti luso langa ndilachizimayi koma ine ndi munthu wamamuna ndi kuti ndiziwike ndi anthu ndisatengenso zina la mamuna ngati mmene ndili kuti Uncle Kenwood ndi kuti sizikoma koma futi ndimachena ndimachita kuvala ndithu zimene zita moti ndikakhala mmene ndililimu kuti kumana nane munthu sazoti antigate chandiati koteko timafanda chitifanda unapo tima clip tanu mutavala ngati president opuma Joyce Banda kuita kuika chinsalo cha paphewa chicha ndi chamutu bwinobwino ndithu zimene ndimachita kuvala moti enanso amaona ngati kuti ndi mzimayi ndithu akabwera kumashow anda akatuluka kucha tachena talowa mbwalo mucha amagaza munthu yandiwa ndi mzimayi Joyce Banda amadziwa kuti mumapanga zimenezo ndiyamike mulungu kuti khumbo langa linalokumana nawo maso ndi maso andi chaka chino ndakumana nawo pa 23 April chaka chomwe chino anthu akhoza mangoti mwakuti mukuchulukitsa kuyankhula tango pangani pang'ono ka 2 minutes kena kake za antigatezo ine ndimati ndithokoze Malawi sindimaziwa kunena kuti mungabwere mwaunyinji chonchi ku msonkhano koma mmene mwabwerera zandiwaza kwambiri ndipo ndimauza abambo ku nyumba kwanga kuti pamene ndikupita ku Blantyre kukacheza ndi azimayi otakata ndikukaphunzitsa kuti yayi nkhani yotakata isi kuti muzigulisa matupiya muziyapanga support azibambo kuti pamene iwo afoka inu mpezeke kuti muli ndi kenakache mutha kumagulisa mandasi mutha kumagulisa matimati koma ena angokhala magolokipa kungokhala Richard Chimbamba weniweni kuti mzibambo akubwera kunsewu sanapezeke na kalikonse wajiyajiya zuwa lonse kwaja opanda dipo inunso pa nyumba mukupezeka mwangokhala kenako mukugona ndi njala koma mzibambo pamene akupita ku ntchito nawe panga business gulisa mandasi kuti ziko lipite pasogolo nde izozo inu mwati munachita kupanga kapena mmapangaso anthu ena ndimapangaso anthu ena koma zimene ndinakhazikika nazo pa msonkho zimene ziko limandiziwa nazo ndi zimene mawu amene ndimayankhulawa osatizira mayi Joyce Banda Dr. Joyce Banda amene ndi president athu opuma tapanga tione olozapingo simwati zinazinso mumathazo zinazinso timayeserapo tachita ntoni choyamba thokoze kwambiri kunosemwa ndi andani manja awiri amene nditi Peter Mthali apita chifukwa timamva kuti kunsanje maja anavuta kwambiri kumekuja choncho napakapanga support kaona kuti onsame achangozi tapase chanzo kumekujako choncho napa kuti maja anachosaso ngakhanjanji kunansadi kuitosa njanji yapakubwesa kutali choncho nazachoni kwambiri choncho yanimagusita kwambiri kuti ngoli ngati mezi tonde tontisame mitengo lachengedwe tamva zimenezo zimenezo
ndizapita muthalika president opuma so zinaso za muluziso mmathaso abakire muluzi paluso chimene sutha uzenera sumata za muluzi amuluzi sinimata bingu koda bingu bingu so ndimatha kuyesera tapanga ndoni choyamba ndimafuna ndikuwuzeni kuti mafuta mukuti akusowaja sikuti angasowe dziko lonse osapezeka koma tikunena kuti tikupanga dongosolo kuti mafuta azipezeka matanki mafilling station muja tayika tanki ina kulilongwe kuti maboma ozungulira lilongweja akatha mafuta azikatama ndikumayika m'magalimoto muja kunzuzunso tapanganso ndi tanki yoti mafuta akaso muzikatapa ndikumakayika m'magalimoto winanso amadifuna kuti nanga ku blanta kunonso tikubweresanso chitukuko kuti mafuta akhale akupezeka ndi wina akuti nothing mumaziwa nothing hayi zochititsa chidwi tsono ineyo nde wati unasankha a president opuma a Joyce Banda chifukwa kuli ena amene amapanganso mmene ndikupangiramu iwo amadyeraso mawati amenewa ndeno ine ndinangosankha kuti ndizingopanga mimic Dr. Joyce Banda koma izi sikuti ndimangoyesera onomakhanga kuti ayi ukuku ndisamakhuze anthu ena koma kungowaonesa kuti ifenso zimene zitimayeserako luso lindi kuti anthu aziwe kuti ndilobadwa nalo timangoonesa kuti nthawi zina zake anthu aziona kuti luso ili ndilochita kubadwa nalo luso ili sitinapitire ku sukulu kaphunzira kuti tiyankhule ngati wakuti timayenera kutani kuti tiyankhule ngati wakuti timayenera kutani koma ndi mphaso imene Mulungu amangopereka zoti sikuti tingazifotokoza kuti chimachitika kwenikweni ndi chani koma ndi mphaso yoti kuti mmene ndayankhulirapo iwenso umazipanga self evaluation kuti apapa mmene ndayankhulirapo ndamvekadi ngati munthu ameneyi iweyo ngati Kenwood Sambalika yes unazindikira liti kuti umatha kuyankhula choncho ndili ku primary ndimapanga mimiki a headmaster pa school aphunzitsi ndimapanga mimic moti tagwirapo zibalo chifukwa choyankhula ngati ahedi tagwirapo zibalo foti kuyankhula ngati aphunzitsi ena ake ndiyeno titabwera ku walodi tamaliza school tili ku ziko ono kuti basi si mwana wa school ya koma ndi munthu oti basi anamaliza kupanga zamaphunziro akufuna akhale ndi zochita zake ku ziko sopano titapita ku Concern University ndi kukamba kuja timapanga mimic even azungu akumeneko kuti ndimveke ngati mzungu wakuti uyo mzungu otchedwa James uyo mzungu otchedwa Peter uja uyo mzungu otchedwa andunso nkumanena kuti iwetu uli ndi luso la mtengo wapatali komano luso limene linachokera pano ndinati mwambiri mmene ndakhala ndikukhala ndimatha kuyankhula even ngati mfumu ya mmuzi mwakwathu amfumu akwathu ndimatha kulankhula ngati iwo ndeno ndizonena kuti ndinazizindikira kale kwambiri ndilo wachichepere komano kubwera ku dziko kuti dziko liziwe kuti kuli Kenwood Sambalika kuli anti-gate ndiye kuti ndi 2014 imene ndinamba kumveka kuchokera pa wireless imene timati matindi nthawi imeneyo kuteko ndi times yomwe ndi times yomwe ndeno nthawi imeneyoyo ndinkangosirira anthu ena amene amayankhula mawu ena ndimayerekezeraje ndikwamva pa radio mapulogalamu andakatulo ndiye ndinaona kuti kodi zinthuzi ndizotinso ukhoza kuziwika nazo ku dziko ndiye ndinayamba kumayeserano ineyo ndekha ndinangozipanga kuti ine ndiziyankhula ngati Dr. Joyce Banda ndiye ndinayamba kupanga training ndikumazipanga rekodi ndikafoni kanga ndikamvera kuti sindikufikapo ndikudelete ndikupanganso ndikaona kuti apapa ndikuonekana kuti zikubwera bwino ndikupita pa gulu nkapanga play kuti akuluakulu mundiuza ndinu amalankhula mawu ndi ndani ndi aliti iwe mawu a Joyce Banda ine kumaseka kuti ndiye kuti zikutani zikutheka inali kuzionano kundekha kuti zikuthekadi ndimeneno ndinalimba mtima kubwerano nkuyambano kutani kuonekerano kwa anthu ndeno it was in 2014 mu September mmene anabwera amatindi ku Tikudziweni Secondary School Hall pa Tikudziweni Secondary School Hall panabwera lakatulo siyana ndeni ndinabwera ngati munthu ozangofuna kutani
kungozionesera sindili pa ndipiti wala katula amene ayitanidwa koma ine ndikuzazionesera kuti anthu azesa kutholo kuno kuliso munthu waluso kulankhula ngati president wopuma ndi atandipasa mwayi ndi pamene ndinamba kutani kupanga zimene ndikuona apopo kondwani akutione ndiwe ameneyo kuti ukoko ndikonkuno ku Times Times kuno zinali za comedy kwa Times comedy ndi yankoseunda tsono yes tsono ndi mavalidwe awo ndiye kuti umachita kukasoketsa kugula nsalu kusoketsa kuti ufanane ndi Joyce Banda ndipo mavalidwe awo ndi amene ineyo ndinakhala ndi chidwi kuti kodi Joyce Banda amavala bwanji ndiye nditaona mmene amavalira ndinatenganso design manager ndikupita kwa atera ndikupeza nsalu ya makalazi amene amayi ajaso amakonda ndi asindikusokesa imeneyo ndikuyamba kupanga zinthuzi kuti uyankhule mpaka anthu afike kuti fana udziwa zoti nangasi mukapita ngati kuzochitika ngati izi Times comedy zimakhala zoti anthu afuna mwina azionere kwa kanthawi ndi zimatheka ndithu kuyankhula mwina mpaka 30 minutes choncho ine olo 1 hour imatha oho chifukwa mbuyomo zinali zozikakamiza ngati kuti ndikupanga training koma pano ndinafika nazo pena pake poti olo 1 hour olo kuchezera olo kukhoza ufuna kuti basi lero tsiku la lero ndizingoyankhula ngati a president opuma ndipo zuwa lonse zitheka popanda sovuto na lilionse andi osabanika maunso samandithera kuti mwina kufika kuti ndilikati moyankhula kumakhosomola kuti ndikupala pakhosi ayi ndimangolankhula mpaka na mwina anthu amadaba kuti ayi zikukhala bwanji chifukwa kuti mawu amkazi iweyo mamuna koma walankhule nthawi yayitali ndi chinthu choti mafani ndizifunsa pamene mbokuti zimatheka bwanji chifukwa choti ndiye kuti mawuwo kuti atuluke akuyenera kuti asinthidwa olo pamelo powa pafinya mwina mwake kuti sizimatopetsa kuti mpaka kufika munthu thukuta ndizona ndi training imene mazipanga kuti mawuwa ndisamachite kuzifinya kwambiri koma azibwera ngati ndi original kuti nditha kulankhula pamalo pena pake nthawi yayitali fa timatha kuyitanidwa mzikwati timatha kuyitanidwa muzinkhoswe ndiye makatani kumeneko basi timakapereka nthabwala zogwirizana ndi chimene chikuchitika pamalopo so ngati kuchinkhoswe ndi kuchinkhoswe ndi mungapereke nthabwala ngati zotani kuchinkhoswe timapereka nthabwala zabwino ine ndimafuna ndikuwuzeni amalawi muone mwachisanzo nzimayi ndi nyamatayi amene atengana lero akuonesa chisanzo kuti ukwati ndi nzimayi ndi nzibambo koma osati zidya zoti amuna okhaokha kapena akazi okhaokha umene uja ndi mwiko so nonso azibambo ena kufunsira kukuvuta pano mukudalira social media nzanu tu uyu anayenda direct imene ija timati direct approach ngakhale ku sukulu timakuphunzitsani kuti musamakhale ndi moyo wovutika kufunsira kumakhala mafunsiridwe ku social studies kuti kodi nzimayi tingamfikire bwanji kufunsira mbeta ayi chabu tsono utayamba kumene response inali yotani sumaopa kuti ndikamapanga mimika president zikhoza kusasangalatsa mpaka kumangidwa mantha analipo koma ndinali ndi anzanga ena amene amapanga mimika ya president ngati Frank Naligonje amene amayankhula ngati Dr. Bakiri Muluzi komanso Snowden Tembo amene amayankhula ngati malemu Dr. Bingwa Mutharika nde ine ndi masata amene aja chifukwa nali kale ali mu chinthu kuti ngarawa sizidafute sizikuwavuta nde chimenecho chimandilimbisako chani mtima koma chiopsezobe chimabwera chifukwa kuti pa zinthu zonse sipalepera zophinja ena amanditengera kumbali umandozo ase koma to zimene ukupanga udzapalamula nazo ndi manati oye mwaterwe ndi mantha amamba kundipeza ndikatero mazawu zanzangati akuluakulu ndaopsezedwa ndanzanga hayi akunama ife siti kumakida bwanji ife sakuti panga ujeni bwanji ndeno iwe usaope chachikulu zimene uziyankhula zizikhala zoti zongosangalatsa anthu samakhale zina zake zoonesa kuti ukulowa deep ngati iweyo kupanga zoti ndiweyo weniweniyo koma zoonesa kuti ukuyerekeza noti iweyo ndi weniweniyo koma ukamapanga zokhala ngati iweyo ndi weniweni ndifache ma speech athu sitimatenga anthu amaganiza ngati kuti timamvera zimene amalankhula a president munthawi yawoyo ndete mazi koma zina zimamveka ngati za president itu ndizona komano ndi tachi chabe
chioneka kuti munthu azingokhala ndi understanding kuti munthu amene akumuyerekeza maopa kuti mukhale ngati Speech exact yonse. zomwezo zikhozo tabe zuti zapezeka kuna kwake kumaona ngati nda president ndayankhula nde umakhala ngati kuti pamene paja ndiye kuti upanga criticize ya komano iweyo walankhule nthabwala mawu okhawo akhale a munthuyo koma mfundo zikhale zako zina zimene zimakhala zoti siza sensitive timatha kuziyankhula ngati mwina amalimbikitsa zaulimi timatha kuyankhula zaulimi zija ngati zauchembere wabwino timatha kuyankhula zauchembere wabwino zinazo timangoyikamo kuti akhaleno majoko chifukwa kungoyankhula mawu a mtsogoleri opuma koma iwe osakhala ndi majoko sikuti zisekesa anthu kwenikweni koma uyikemo zako ndi timapeza zathu zoti tikayikamo anthu amazoti izozo ndi zawo si za president mukakhala tsono muzochitika zimene mmapita apart from kachinkhoswe mwakwa zina ndi chani timapita machalichi taita ndapo ma CCAP osiyanasiyana timapita meyo ngati kuli function and fundraising fundraising ndi chisangalalo mwachidule timapita pamene pali chisangalalo ndeno fundraising ngati kuchitika kuli paper sunday kuli festival kuli zina zake zoti anthu akusangalala ndiye timayitanidwa ndiye kuja timakapanganso nthabwala zogwirizana ndi kuti ndi mchechi munomo ndiye ndi mchechi chizindikiro choonetsano kuti ifeyo sitimalankhula za ndale chizindikiro amaganiza kuti amaopa kuti itana mmadera chifukwa amaganiza kuti mmene tikapita tizikalankhula za ndale komano sitimathandiza nayo kuti mawuwo ngati tikulankhula za mtsogoleri wakuti ndi kuti tikutenga zimene yamayankhula kumazibwereza no koma mawu aja ndi luso la ife kuyakwanisa kuyankhula mawu a munthu ameneyo ndi luso la ifeyo wina sangakwanise ndeno amene mmapanga zimenezi kumalawi kuno sofa amene mmadziwanirana mulipo atatu tilipo atatu amene ndikuwadziwa ndife atatu ineyo Kenwood Sambalika amene amayankhula ngati Dr. Jose Banda ndiye kuli Snowden Tembo amene amayankhula ngati Bingu omwewonso amayankhula ngati Peter tili anthu atatu so matha kubwera pamodzi kupanga like event yanu kuti atatu uno basi kuitana anthu kuti abwere kapena matenga advantage kuti kakuli zandakatulo zoyimba ifeyo sitinapangepo show ya mamimika okhaokha kuthekera kumene koko panopa tidakalibe kaye koma mwina msogolomo koma khumbolo tili nalo tikakumana tikamacheza timatha kumakambirana kuti kodi akuluakulu sitingakhale ndi nthawi yoti tipangenso ifeyo show tingopanga organize show ya ifeyo mamimika okhaokha tili ndi gulu lathu limene limatisatira kundakatulo kuja kuti ndifuna ndikamve uja amayankhula ngati Joyce Band ndifuna ndikamve amayankhula ngati Peter amayankhula ngati Bingu amayankhula ngati Dr. Bakiri Muluzi ndiye zimene zija zimatithandiza kuti ifeyo timangokhala ndi picture yona kuti titakhala kuti tili ndi chathu chochitika kudzaza chifukwa tikabwera pa stage paja ndikugwira microphone kuti holo imatekeseka pamaoneka kuti akamuna afika nonso pano ndeno timaona pati mukudzitamandira ndikunena zimene timaona pa ground izi sizoti anthu analemba koma zimene timadani timaona be kuti mmene pakugwedezekera apa titakhala kuti takonza show ya ifeyo tokha anthu atatu ndiyotheka timalize program yathu ndifuna upange za Bingu pang'ono a minute upanga zotani mmene amayankhulira Bingu ndikufuna kukuwuzani kuti nthawi zina zache kumakhala munthu olimbikira chifukwa amanena pachichewa pamanena kuti ngululu ya ncheru ndi imene imayimba lokoma nthawi yachilimweja ndifa tikupanga nkhokwe zija masailosi aja kuti tizitha kusunga chimanga mmene muja kuti nthawi ya njala tizikatapa chimanga chija ndikumanga ina anthu kuti pang'ono aliyense azitha ndikumadya zimene zijazo choncho ena akuona ngati kuti zimene ndikupanga sizothangataya ena akuti nkhokwe ziya nothing nkhokwe ziya ndizothangata kwambiri komanso misewu imene tikupanga ndiyosiyana ndi imene inaliko kaifa tana uja ena akayika akatotibuka amene uja katana akachakungweka kansuzikenike choncho ife tikufuna kupanga chitukuko makomiti kolejaja nkhani zachitetezo choncho ndi mawu amenewa ndathokoza Mulungu akudaliseni
ziko ndithu ndikuthokoze kwambiri Kenwood Sambalika foti unabwera mprogram ineyi. Inenso ndithokoze kuti munandiyitana pamalawi pano tikasowa chonchi chichewa sichichedwa kubwera. Anatha sinathe Queen Elizabeth uja walamulira mpakana zaka 90 chakuti koma kumalawi kuno timamalizana mwansanga awatha tili mapuleya ena amene mpira amamenyabe koma timamaliza ifeyo tokha kuti anatha koma ineyo sinathe ndilipo ndithu tikatende kuti tatsirizanso zonse zimene tinabwera nazo mu program ene ya Tikudziweni pano pa Times. Lero timacheza ndi Kenwood Sambalika, amapanga nthabwala zake zopanga mimic a president opuma Mai Joyce Banda. Ine dzina langa ndine Alec Ponje. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo kutsatira program ene ya Tikudziweni. Bye bye.